Ngithi noma abantu bona sebekude la ngomsaki zokulandela ngokulandela Msindisi wena walikhipha igazi. Ngithi mina noma abantu sebekude la ngomsaki sokulandela ngokula Awu Jesu. tela Msindisi wena waze walikhipha igazi. Ngithi mina noma abantu sebekude la ngomsaki ngizokulandela. Ngithi mina ngokula thela Msindisi wena walikhipha igazi. Ngithi mina noma abantu sebekudelile ngomsaki zokulandela ngokula tela Msindisi wena walikhipha igazi. Ngithi mina noma abantu bona sebekuphela omsaki izokulandela kokula kokulandela Msindisi wena wase walikhipha igazi emthini wehlazo noma abantu sebekudelile ngomsaki sokulandela kokula kokulandela Msindisi wena waze walikhipha igazi. Ngithi mina noma abantu sebekudelile ngomsaki ngizokulandela kokulandela Msindisi wena waze walikhipha igazi. Ngithi mina noma abantu awusebekudelile ngomsaki ngizokulandela. Ngithi mina ngokulandela okulandela Msindisi noma ngideliwe kodwa wena wase walikhipha igazi. Ngithi mina noma abantu. Ngitheliwe.